Kimsenin seni görmesini istemiyorum. Dikkat et. Gönlümü ayağımı dolandırma Allah. Beni istikametimden ayırma. Bunlar öyle bir oyun kuracağız ki hem intikamımızı hem Maspurakan'ı alacağız. Dağılın! Her köşeye bakın! Katliamı sizin yapıp suçu bizim üzerimize atmadığınız ne malum? Sen bizi neyle itham edersin? Ben canımı devletimin yoluna sermişim sultanım. Sen benim kıymetlimsin Alparslan. O vakit destur ver amca. Sırların en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Onu saklayanları birbirine yakınlaştırması. Aslan Şehresuzman. Sen kaleye girdiğinde Vaspurakan Kefere'ye mezar. Selçuklu'ya yurt olacak inşallah. Seninle konuşacaklarımız var. Mesele mühim. İmparatora katliamı Yanis'in yaptığını bildireceğim. Vaspurakan'dan sağ çıkmayacak. Alparslan!